Namun demikian, kalau ingusnya tidak bisa keluar, maka harus dikeluarkan dengan paksa, yaitu harus dikeluarkan dengan cara ditusuk. Ada alat tusuknya sendiri, biasanya dokter THT yang mengeluarkan penusukan itu untuk mengeluarkan dengan paksa ingus yang bertumpuk di ruangan tadi. Nah, tetapi sinusitis itu juga bisa terjadi bukan karena batuk pilek, tapi karena sakit gigi. Jadi karena sinus, ruang-ruang sinus tadi, di dekatnya situ ada akar gigi. Nah, kalau akar gigi itu sakit, yang di dekat itu juga bisa merembet kepada sinus. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Innaka Hamidum Majid. Jamaah salat subuh yang saya hormati, kita akan lanjutkan bahasan kita, lanjutan dari yang lalu, yaitu batuk pilek dan kesulit penyulitnya. Bahwa orang pilek seringkali pileknya berlanjut lama, artinya pilek yang seolah-olah tidak sembuh-sembuh dalam waktu yang lama. Kalau yang kemarin kita bahas bahwa itu salah satunya adalah karena alergi, sekarang bahwa batuk pilek yang semula adalah hidung kanan kiri, tapi seringkali berlanjut lama, tetapi hanya hidungnya sebelah, yang pilek hanya sebelah, satu sisi. Jadi kalau orang pilek hanya satu sisi, sebelah kiri atau sebelah kanan saja, dan berlangsung lama, itu salah satu yang mungkin adalah yang disebut terkena sinusitis. Jadi di sekitar hidung kita itu ada yang disebut dengan sinus. Sinus itu ruangan kosong yang berisi udara. Dari semacam rongga atau ruangan kosong yang berisi udara. Yang seringkali terkena sinusitis itu adalah yang di sebelah kanan kiri hidung kita. Jadi di sebelah kanan kiri ini ada ruangan kosong yang berisi udara normalnya. Tetapi kalau orang pilek berlangsung lama dan biasanya hanya sebelah, itu biasanya berlanjut ke sinusitis. Jadi radang pada ruangan sinus sekitar hidung itu tadi. Gejala-gejala yang sering muncul yaitu yang pertama itu adalah pilek yang lama tidak sembuh-sembuh dan hanya sebelah, yang sering hanya sebelah kiri atau sebelah kanan. Kemudian pileknya itu disertai dengan ingus yang kental, ingusnya kental dan berbau, baunya cukup menyengat, banger. Bahkan kadang-kadang yang sakit sendiri juga bisa mencium baunya yang hangat itu diantaranya. Kemudian
di samping ingus yang berbau tadi disertai dengan sakit kepala, biasanya sebelah sakit kepalanya, sesuai dengan sisi yang sakit. Jadi kalau yang sakit sebelah kanan, ya sakit sebelah kanan kepalanya. Di samping itu, di samping sakit yang sebelah, sakitnya biasanya kalau bangun pagi itu masih ringan, nanti makin siang sakitnya tambah berat. Terus sisi yang sakit tadi juga sering rasa kemeng di kanan sebelah kiri ya, ini kemeng, bahkan kalau dipijat ini kadang-kadang juga sering sakit sebelah, itu sinusitis. Nah, radang itu seringkali disertai dengan penumpukan ingus di dalam ruangan sinus itu, sehingga seringkali kalau dilakukan foto ronsen maka akan tampak antara kiri dan kanan gambarannya berbeda. Yang banyak ingusnya itu akan tampak lebih putih daripada yang tidak ada ingusnya. Jadi misalkan kanan ada ingusnya, penumpukan ingus di sebelah kanan, maka nanti gambarannya di kanannya akan lebih putih. Kalau yang tidak ada ingusnya itu gambarannya hitam, karena udara biasanya tembus dengan sinar ronsen hitam. Jadi, nah kalau sudah demikian maka sakit yang berlanjut itu harus diupayakan untuk ingus yang menumpuk tadi harus bisa keluar. Cuma tidak untungnya, kalau orang Indonesia bilang tidak untungnya, lubangnya sinus itu ada di sebelah atas. Jadi kalau kita posisi seperti ini, lubangnya tidak di bagian bawah tapi di atas, sehingga kalau ada cairan ada di situ mau keluar susah karena lubangnya di atas. Seperti ibarat kalau air, misalkan air di mangkok atau gimana, lubangnya di atas itu mau keluar susah, untuk ditotak itu agak susah karena lubangnya di atas. Nah, upaya yang bisa dilakukan, misalkan kalau sebelah kiri bawahnya atau sebelah kiri yang sakit, yang ada tumpuan ingusnya di sebelah kiri, maka diupayakan coba tidur miring ke kanan, mungkin masih bisa keluar kalau lubangnya cukup ini besar ya. Jadi kita kalau sebelah kiri ini sakit sebelah kiri, kita miring ke kanan, mungkin ingus itu bisa keluar. Kalau ingus bisa keluar ya untung, tidak perlu dikeluarkan dengan paksa. Namun demikian, kalau ingusnya tidak bisa keluar, maka harus dikeluarkan dengan paksa, yaitu harus dikeluarkan dengan cara ditusuk. Ada alat tusuknya sendiri, biasanya dokter THT yang mengeluarkan penusukan itu untuk mengeluarkan dengan paksa ingus yang bertumpuk di ruangan tadi. Nah, tetapi sinusitis itu juga bisa terjadi bukan karena batuk pilek, tapi karena sakit gigi. Jadi karena sinus, ruang sinus tadi, di dekatnya situ ada akar gigi. Nah, kalau akar gigi itu sakit, yang di dekat itu juga bisa merembet kepada sinus. Jadi biasanya kalau akar giginya sakit dan
tidak bisa diselamatkan, ya harus cabut giginya. Sambil nyabut giginya biasanya juga dikeluarkan cairan yang ada di dalam sinus itu. Jadi sinusitis bisa terjadi karena pilek yang berlanjut lama, atau karena sakit gigi juga bisa. Nah, pilek yang berlangsung lama ini biasanya yang menjadi penyulit sinus itu seringkali orang kalau mengeluarkan ingus dengan paksa dan dengan cara yang keras. Jadi apa? Kalau mengeluarkan ingus itu apa namanya? Jadi kalau kita bersin itu ingusnya keluar, tapi bersin dipaksa, itu dikeluarkan paksa. Nah, kalau mengeluarkan paksa ini kebetulan masuk ke dalam sinus itu, maka bisa sinusitis ingusnya itu kalau masuk ke dalam ruang sinus itu. Maka sebaiknya kalau pilek itu mengeluarkan ingusnya jangan terlalu keras dengan paksa, itu bisa menyebabkan itu salah satunya. Tapi memang ada kecenderungan yang tidak seperti itu. Misalkan yang kemarin saya sebutkan, salah satunya adalah ini, batas hidung kanan dan kiri, jadi septum namanya, ya apa ya, dinding yang pembatasnya ini kadang-kadang beloknya terlalu banget, belok banget ya, itu bisa menyebabkan sinus. Atau yang kemarin karena alergi tadi, maka semuanya mengalami peradangan. Nah, sinusnya juga mengalami peradangan, itu bisa menyebabkan sinusitis juga karena alergi tadi. Jadi salah satu yang dan itu kalau kita sakit sinusitis itu semakin siang semakin sakitnya banget bener. Jadi cokot-cokot kepalanya itu benar-benar sakit bener. Jadi dari pagi tambah siang tambah sakit, tapi sebelah, ya itu sangat mengganggu. Makanya sinusitis harus dilakukan penanganan tadi. Tetapi sinusitis juga ada beberapa. Jadi kalau kita ngomong sinus di sekitar ruangan, di sekitar hidung ini ada 4 macam. Ada yang di daerah ini apa namanya, dahi, ada di pipi, ada di dalam duanya. Kalau dahi, yang di dahi ini, yang sinusitis yang kena di daerah dahi, itu pileknya benar-benar lama sekali dan penyembuhannya memang agak sulit, tapi itu jarang terjadi. Yang paling sering adalah yang di kanan kiri hidung ini, dan itu bisa berlangsung kumat lagi. Jadi sekarang kena sinus, diobati bisa baik, suatu ketika bisa kumat lagi. Ada kecenderungan seperti itu untuk sinusitis. Biasanya kalau sudah kumat-kumat lagi, itu harus ada penanganan khusus dari bagian THT, yaitu bagaimana agar lubang tadi bisa benar-benar menjadikan keluarnya cairan dengan baik. Itu salah satu penyulit orang sakit batuk pilek. Jadi walaupun hanya batuk pilek, mungkin kita perlu merawat dengan baik agar tidak menjadi masalah, menimbulkan penyulit untuk yang lain-lain. Itu adalah. Kemudian penyulit yang lain yang sering menjadi berat, yaitu kemarin sudah kami singgung, yaitu kalau merembet ke telinga. Jadi kalau orang sini yang disebut dengan kalau telinga corok, itu corok ya, jadi mengeluarkan cairan, mengeluarkan nanah, itu biasanya berawal dari batuk pilek.
Karena apa? Karena antara telinga dan tenggorokan itu ada saluran yang menghubungkan tenggorokan dengan telinga. Kalau tenggorokan atau hidung kita mengalami peradangan itu bisa merembet ke telinga. Dan telinga itu ya adalah biasanya menimbulkan peradangan di telinga bagian tengah. Telinga bagian tengah itu isinya adalah tulang-tulang pendengaran dan gendang telinga dan tulang pendengaran ya. Kalau di sini mengalami infeksi, maka nanti bisa terjadi penumpukan cairan di telinga tengah. Penumpukan cairan itu menimbulkan rasa sakit yang sangat di telinga. Di samping itu pendengaran juga terganggu. Biasanya kalau sakit telinga, sakitnya sangat, sebelum diobati kemudian tiba-tiba sakitnya mereda tapi pendengarannya terganggu, itulah tanda-tandanya bahwa cairan itu keluar lewat telinga luar. Jadi keluar cairan lewat telinga. Keluar cairan itulah salah satu tanda bahwa gendang telinganya sudah berlubang. Jadi gendang telinganya berlubang, maka keluarlah cairan lewat telinga. Kadang-kadang nanah, ya kalau nanah ya baunya masya Allah, situ bau, dan akan disertai dengan gangguan pendengaran. Loh, masih bisa mendengar? Iya, masih bisa mendengar. Tapi kalau dilakukan tes pendengaran dengan alat, maka akan mengalami ketulian di beberapa gelombang, di suatu gelombang tertentu. Oh, gelombang sekian itu akan tidak terdengar karena gendang telinganya sudah berlubang. Nah, kalau zaman sekarang gendang telinga berlubang itu bisa ditambal, dioperasi THT, tapi ya lumayan karena itu menambal gendang telinga. Otomatis kalau gendang telinga sudah berlubang walaupun ditambal, untuk kembali kepada normal akan agak susah. Karena apa? Karena tulang-tulang telinganya, tulang pendengaran, jadi untuk kita bisa mendengar itu ada gendang telinga, kemudian gelombang suara itu diterima oleh gendang telinga, kemudian diteruskan oleh tulang-tulang pendengaran yang 3 biji. Ada 3 biji tulang pendengaran kecil-kecil di dalam telinga sana, itu melanjutkan gelombang ini ke dalam penerima suara. Nah, kalau gendang telinganya lubang, otomatis akan mengganggu pendengaran. Kalau tulang-tulang telinganya mengalami infeksi tadi, juga pergerakannya juga menjadi tidak normal, sehingga mendengar gangguan pendengaran walaupun tidak secara total. Jadi pendengaran tidak secara total, tapi secara kualitas keseluruhan itu sudah menurunkan kualitas pendengaran. Makanya itu kalau telinga itu keluar cairan, itu kita perlu diperiksa dengan baik. Apakah yang keluar itu dari telinga luar, telinga bagian luar maksudnya, di liang telinga itu, atau dari telinga bagian tengah. Kalau dari telinga bagian luar, mungkin pendengaran bisa pulih kembali. Tapi kalau dari telinga bagian tengah, itu tidak bisa kembali secara total, mesti ada. Jadi ada kadang-kadang orang sakit, loh tiba-tiba saya tidak mendengar, telinga saya sakit cekot-cekot. Oh, ternyata ada gangguan di telinga bagian luar. Jadi telinga itu secara medis dibagi menjadi 3. Ada telinga luar, ada telinga tengah, ada telinga dalam. Kalau telinga dalam itu isinya
yang berisi alat keseimbangan dan alat pendengaran. Jadi alat keseimbangan ada di dalam telinga kita, juga pendengaran ada di sana. Kalau bagian tengah itu hanya mengantarkan gelombang, bagian luar menerima gelombang, bagian tengah mengantarkan. Yang mendengarkan, yang bisa menerima beneran itu ada yang bagian-bagian dalam. Jadi di bagian dalam itu bagian itu ada alat keseimbangan dan alat pendengaran. Nah, kalau alat keseimbangan itu yang seringkali menimbulkan penyakit yang disebut vertigo. Jadi orang kalau naik kendaraan gampang mabuk, naik perahu, naik bis, naik mobil gampang mabuk, itu artinya alat keseimbangan yang di telinga dalam itu mengalami gangguan atau terjadi ketidakseimbangan, atau memang peka terhadap perubahan. Perubahan itu apa? Perubahan terhadap goyangan. Jadi kalau orang mabuk, vertigo itu karena ada goyang. Naik kendaraan itu goyang. Nah, alat itu ikut goyang. Kalau pada waktu diam alatnya tetap goyang, itulah akan bisa menyebabkan orang pusing seperti vertigo itu. Pusing-pusing sampai dengan mutah-mutah, sampai terasa terbalik-terbalik. Jadi seperti kalau lihat bangunan terbalik ini dan sebagainya. Itu karena vertigo, karena ada gangguan di alat telinga itu. Nah, itu nanti kaitan dengan mata. Kalau orang vertigo, pertolongan pertama itu, kalau orang merasa vertigo, loh kok saya seperti melihat bergoyang-goyang, segera tutup mata. Kalau matanya tidak ditutup, itu tambah akan bergoyang karuan. Jadi kalau saya terasa seperti pusing tuh, ini bangunan kok terbalik-terbalik, nah, matanya segera tutup, diam, mau tutup sampai terasa goyang itu tidak terasa. Itu pertolongan pertamanya itu kalau vertigo. Jadi organ-organ kita memang saling berhubungan. Mungkin kalau kok ada orang naik kendaraan mabuk ada enggak, ya karena peka tidak pekanya alat keseimbangan di telinga kita. Makanya itu kalau kita pernah mendengar orang mau jadi astronot itu dites sentrifugal. Jadi tes sentrifugal itu orang dimasukkan ke dalam satu alat, kemudian diputar. Kalau dia mabuk, itu vertigonya tidak lolos, jangan jadi astronot, nanti takut di atas tidak bisa pulang nanti. Makanya tidak boleh jadi astronot. Itu ada tes sentrifugal namanya, itu tes untuk kepekaan terhadap vertigo. Itu diantaranya. Jadi penyulit yang sering terjadi penyakit yang hanya batuk pilek tadi bisa bermacam-macam. Di antaranya bisa sinusitis, bisa ke infeksi telinga bagian tengah, sehingga mengganggu pendengaran. Kalau pendengaran terganggu, maka secara kualitas manusia itu kualitasnya akan sudah menurun karena gangguan pendengaran. Demikian kira-kira. Mungkin ada yang bisa diskusikan satu dua, monggo. Oh, itu ada reaksi ya, terutama misalkan kalau kita makan lombok misalkan ya, makan pedas, ya itu sebenarnya reaksi dari tubuh kita kepada zat-zat yang kita makan, atau makan makanan yang panas bisa saja, ya itu ya tidak termasuk pilek Pak, itu cuma reaksi pada waktu makan. Tapi kalau pilek itu pilek dalam arti yang sakit, bukan itu. Terutama kalau kita makan lombok ya, makan lombok itu seringkali terus, dan memang walaupun tidak tahu publikasinya apa sudah ada salah satu
penanganan pilek yang alergi itu memang ada ekstrak lombok itu untuk man itu. Tapi sampai sekarang tidak ada publikasinya. Tapi pernah dilakukan penelitian itu untuk menangani pilek alergi dengan ekstrak lombok. Dan lombok itu memang ya sebagai apa ya, untuk menambah nafsu makan. Kalau orang makan lombok makannya tambah banyak. Karena pedes, cenderung mengurangi pedes terus tambah banyak. Dan lombok kandungannya, kalau kandungan yang banyak itu mengandung banyak vitamin C lombok itu. Vitamin C-nya. Jadi itu bukan pilek Pak ya. Monggo. Tadi malam anak saya itu pasukan semut kupingnya. Terus karena beberapa pengalaman yang pernah saya dapati dikasih minyak. Nah, dari mana kita kasih minyak telon? Apa itu tepat dan apa akibatnya? Sebenarnya begini, kalau ada hewan masuk ke telinga, itu orang sini ngomong tainya kuping, jadi kotorannya telinga itu sebenarnya pelindung kepada itu. Kalau semut atau apa masuk ke sana, maka dengan dia kena kotorannya kuping itu dia akan mati semutnya sebenarnya. Cuma itu perlu proses. Jadi kerupuk-kerupuk itu sakit lama. Sebenarnya kalau kita mau secara gampang, kalau pas kesemutan ada semut yang masuk itu ditutup aja, ditutup lama, nanti dia akan kehabisan oksigen, mati semutnya. Perlu lama memang, supput, tidak bisa dimasuki apa-apa, tutup, nanti dia akan sebenarnya. Kalau dimasuki, khawatir ya ini apa ya, bisa menyebabkan hal-hal yang mungkin iritasi dan sebagainya itu kalau minyaknya. Tapi kalau cuman sekedar ini kita tutup, sebenarnya kotoran telinga itulah yang menjadi pelindung sebenarnya. Makanya kotoran telinga tidak boleh bersih sekali, tidak boleh, jangan terlalu bersih, dan itu selalu ada. Itu kalau semut masuk ke situ biasanya kena kotoran telinga itu bisa mati semutnya. Dan kita tutup dalam waktu tertentu nanti akan mati ya, kita keluarkan harus mati. Sebenarnya itu yang lebih gampang, tidak usah dimasuki apa-apa. Sebenarnya kalau nanti ada air itu di dalam telinga, itu kan karena tubuh kita itu lebih panas dari air, temperatur dari air. Memang lama-lama sebenarnya akan hilang sendiri, tapi perlu waktu memang. Ya menguap, hilang. Ya sebenarnya tidak usah dicuci sebenarnya, kita bersihkan saja sebenarnya. Nah, adapun kalau kita semprot itu kita paksa untuk segera keluar kotoran itu, hanya itu saja. Tapi hati-hati, kalau menyemprot itu syaratnya gendang telinganya harus masih utuh, jangan sampai kalau lubang tidak boleh disemprot. Sebenarnya kotoran-kotoran pun ini akan keluar dengan sendirinya, kecuali yang bandel kadang-kadang ada yang sampai menutup ya. Tapi sebenarnya kuping ini ada mekanisme sendiri mengeluarkan itunya, mengeluarkan kotorannya itu. Tinggal
Iya, ya gatal itu kemungkinan ada sesuatu ya. Nah, makanya kalau kita menggunakan cotton bud, ada kapas itu, hati-hati. Kapas itu kadang-kadang kapasnya sih tertinggal. Nah, itu bisa masalah tersendiri nanti. Makanya kalau kapas, pastikan kapasnya itu yang kuat ininya, lekatnya. Kalau di sini ada air, kapas kita masukkan, maka seringkali nanti karena lekatnya kapas kepada ini itu karena lem. Nah, kalau karena cair maka lemnya jadi apa namanya, sehingga kapasnya ketinggalan. Nah, itu yang menjadi tidak enak lagi. Ya, ada tiroid nanti dibahas lain. Nah, kan teori tiroid dunianya lain. Jadi ya, tiroid walaupun tempatnya di leher, di dekat tenggorokan, tapi itu bukan urusannya dengan tenggorokan tiroid itu. Walaupun kalau gangguan tiroid bisa menyebabkan gangguan di tenggorokan karena pembesarannya mungkin, diantaranya itu. Nanti kita bahas lain aja tiroidnya, jangan dibahas sekarang. Perlu waktu khusus untuk tiroid. Mungkin itu untuk sementara untuk bahasan sekarang. Semoga bisa menambah khasanah kita dalam merawat diri, sehingga kalau kita sehat kita akan bisa beribadah dengan baik. Demikian. Mohon maaf kalau ada kurang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.